aa na kũandĩkĩthya statement kũkonia maandamano ma mũika ma Gen Z ala manatwaiwe kyumwanĩ kĩvĩtu. Aelĩ mekonanĩwa na wanangĩko wa malĩ ũla ũnakũsĩĩwe mũthenyanĩ ũsu sokonĩ wa Wote, Emali na Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni. Tũsonga na mbee nĩ kana maovisaa ma volisi Ruiru nĩ kauntinĩ ya Kiambu nĩmakwata imwe sya syĩndũ ila inoyĩtwe kuma ndukanĩ ĩmwe nene ya Quickmart ĩvindanĩ ya maandamano. Syĩndũ ii nĩ vamwe na mĩtũ, TV, mĩtũngi ya ngasi katĩ wa syĩndũ ingĩ, na ila syĩthĩwa siĩtwe nyũmbanĩ ĩmwe ya mũtandĩthya ũla wĩsĩkĩe ta Geoffrey Mbugua taoninĩ wa Ruiru. Komanda wa volisi kauntinĩ ĩsu Doris Kemei nĩwasya kana kũvikĩa yu asilĩlwa 154 nĩmaminĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ maikonanw'a na ũng'ei wa syĩndũ ii vamwe na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ mĩatĩanĩonĩ ya Wakatatũ mũvĩtu na ila inatwaiwe kauntinĩ ĩsu ya Kiambu. Hatuuzi. We've been able to arrest one Geoffrey Mbugua from Masako area within Ruiru, and we've been able to recover assorted items that we believe were looted during that day. Mattresses from Quickmart. We also have gas cylinders. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes that we believe were taken from various shops, electronic shops. We also have TV screens. And apart from that, we've come to realize he is also a serial offender. And because we've been able to recover other things, he is also involved in adulterated alcohol. He's been producing a fake alcohol. We've been able to get KRA stickers, which is very illegal. We've been able to get ethanol, 42 liters of ethanol. We've also been able to recover several bottles of liquor, that is from Vodka, People, and County. And because of this, we also want to send a very strong warning to anyone who was involved in the mass looting that happened. You have no space, and you will not enjoy the fruits of other people's labor. We will be coming to you, and we will get you. We already have 154 people, suspects that have been arrested, holding various items that were stolen, and some even include our firearms that were lost in Dagoretti police post. You can see. Imechanganywa na mbao. Mbao. Wĩtano no ũendee kumw'a kwĩ President wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, vamwe na maovisaa ma mũvĩa wa itheka serikalĩ nene, mamine na kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya itheka ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa Mavoko kaũntĩnĩ ya Masakũ. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ MCA wa Kĩnani Mathatanĩ, Francis Kavyũ, ũla waelesya kana mbee wa ndambũka ya President William Ruto Ũkamba kwĩthĩwa mathĩna ma itheka nĩmaĩlĩte na kũthĩnĩkĩwa. Aineena ĩvindanĩ ya ũmbano na ene nthĩ ũla watwaĩiwe Kĩnani Mathatanĩ. Kambani, na pia tukushukuru, maana Deputy President alipokuja, aliweza kuongelelea swala ya mambo ya mashamba ya KCB, mambo ya Jugu Nne ambayo wananchi wamekuwa wakitishiwa kubomolewa. Sisi tunashukuru na tunaomba Rais, hiyo spirit ambayo umekuwa nayo, tafadhali sikia kilio cha watu wetu, na tunaomba watu wa Inter-County Njuguini ni Wakenya kama wale wengine. Kwa hivyo, Bwana Rais, sisi tunakuomba tusikie na usikie kilio chetu. So, sisi tunasema siasa sya vomwe na vayetwa zimetuchosha. Kwa mũsumbĩ witũ na kwa mũnini yake, twasya nĩ asante, nĩtwamina ũkwata 50,000. Tumepata pesa, tumeshukuru. Thank you. Itũ yĩtawa Ĩlolondo Group, na nĩtĩkũthi kwĩyorganize, taende tũkaũe tũswii twake kĩkundi kitũ, nĩ kana ĩla ĩngĩ tĩyũka tĩthe tĩ times two. Nimefurahia sana siku ya leo kwa kuona Mheshimiwa Rais akipeana pesa na akitupea pesa. Kwa hiyo tumefurahia kama kikundi, na katikati ya kikundi, kati ya kikundi chetu tunalisha kama tuko saa hii tuko na almost, tuseme almost, tuko na kuku zinaelekea 300 kwa kila mmoja, ambao tukipata kitu tunakaa chini, tuna discuss, kama ni chakula tunanunua mahali pamoja, tunakuja tunalisha. So tumefurahia sana. Mwandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngui, nĩwanenga nzama ya kũandĩka alimũ va Kenya TSC mĩthenya 30 kwĩanĩsya wĩw'ano na kwongelwa mĩsaala ya alimũ ũndũ ũmwe na mautĩĩo, na kethĩwa TSC ĩyĩanĩsya kĩu, nĩmekwĩthĩwa mailasimĩka kũtwaĩĩsya mũkomo. Kasimba Ngui aineena sokonĩ wa Matuingi nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũema ũnyaĩĩkya ilovia sya kũendeesya masukulu, vala ũmbũla kana kuma syana syasyokethya sukulu ĩtina wa kũmina ũthyũmũo mũkuvĩ, mbingĩ syasyo syĩthĩĩtwe syĩtũmwa mũsyĩ kwondũ wa visi katĩ wa ilovia ingĩ sya kũendeesya masukulu. Alimũ, nĩ kwongelaa mũsaala alimũ for the next 4 years, na nĩ kwongelaa alimũ allowances for the next 4 years, na nĩendee na ũmaseũvĩsya mawĩkalo moo, kĩla twĩtaa learning environment. Kwoou CBA nĩ kĩndũ kya vata na yĩkawa, nĩ kĩndũ kĩkawa cycle ya 4 years, na yu nĩyo ithyĩ na silikalĩ tũnekalile nthĩ na tũnaneenania. KNUT yanengane its part of the bargaining, na ĩndĩ tweteele nayo TSC ĩnengane their part. Twĩenda ũnenga TSC matukũ 30 kuma ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ nĩ tukũ ĩmwe. Twavika matukũ 30 mwai ũũ, CBA TSC ĩtasainĩte, kũketha kĩvindu ketha, we shall go for industrial action. Na ĩmesĩ kĩla twasya, kĩla tũminĩaa twasya industrial action. Sitũ syana sya Kenya nĩsyambĩĩe ũsyoka masukulu kuma ĩyoo, na twĩtũngĩa alimũ mũvea nũndũ wa ũendeea na ũreceive syana. Lakini twenda ũlilikany'a silikalĩ kana sukulu kũi na mbesa sya ĩkalya syana sukulu, na nĩkyo kĩũtuma masukulu maingĩ kuma ĩyoo syana ikatisya kũvika, syĩtwa isyoke mũsyĩ, isyoke mbesa balances, nũndũ masukulu kũi na mbesa. Silikalĩ yaĩle etha yanenganie kĩla kana nthĩnĩ wa senior school 11,000 time ya mbee, na manenganie 6,000. Maĩle etha time ya kelĩ mananenganie 7,000, na mananenganie 3,000. Yu manenganĩte 40%, na twaĩle etha silikalĩ ĩnenganĩte 80%. Na nũndũ wa kĩndũ kyu, sukulu ina mbesa. Sukulu kũi mbesa iĩva watchman. Sukulu kũi mbesa iwa soka. Sukulu kũi mbesa iwa neti sya mĩvĩla. Sukulu kũi mbesa itwaa syana activities. Na nĩtwendeka tũsomethye. Kwoou twenda kũkũlya silikalĩ mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana ĩnengane silingi 40% ila itialĩte nĩ kana syana ieme ũkũa. Otherwise, kuma sukulu syana syĩvika isyokete. Nũndũ kũu ilu itonya ũya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ, Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana nĩ kenda kũtetheesya kwaĩlya viasala wa thĩia va nthĩ ya Kenya, silikalĩ ĩna mũvango wa kũnengane mashinĩ sya thĩia 230 kwĩ makundi ma aĩmi ma thĩia kuma kaũntĩ 40 va nthĩ ya Kenya. Kwĩanana na mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũĩthya wa indo Jonathan Mweke, aelesya kana mashinĩ ii inyaĩĩkw'a nĩ silikalĩ kũtetheesya aĩmi ma kĩwango kĩnini kya nthĩ kana small scale. PS Mweke aineena kavindanĩ kala wanengane mashinĩ kwĩ kĩkundi kya Ndaragwa Dairy Farmers Cooperative kĩlĩonĩ mbunge kya Gatundu South, eweta kana walany'o ũũ wĩtetheesya vanene kwaĩlya nĩma ya indo sya thĩia na kwaĩlya ũkwati kwĩ aĩmi ma thĩia va nthĩ ya Kenya. Mweke nĩwathingĩla kana vata wa mashinĩ ii nĩ kũola kwanangĩka kwa thĩia na kwambatya lato wa thĩia, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya aĩmi vanene. Tumeona tumefika hapa leo na hii cooler ya lita 5,000 na iko na standby generator. Sitima ikienda, generator ina kick in ndio maziwa yenu isiharibike. Hii ni mradi ya serikali kusaidia wakulima wa maziwa. Kupitia serikali ya William Ruto, tumenunua coolers 230 na zitaenda kwa counties karibu 40. Na tulisema tutaanzia kwanza na zile counties ziko na maziwa mingi zaidi, sana sana hizi za mlima na zile za Rift Valley, ndio tuhakikishe tusimwage maziwa na maziwa ifike kwa factory kama bado iko fresh. Program ya hizi mitungi ya maziwa inatokana na program ingine tuko nayo, tunaiita quality based payment ya wakulima wa maziwa. Tumeongea na processors na tumeanza kuimplement na wao, wakiongea na wakulima wao polepole, kuhakikisha quality ya maziwa yako ikiwa juu vizuri, ikiwa na butterfat iko juu, ikiwa na protein iko juu, ikiwa na bacteria iko chini, ile factory itakulipa shilingi ingine 10 juu ya ile unapata juu umeleta maziwa iko na quality mzuri. Saa hii tumefanya pilot kwa processors mbili, na ile report tunapata ni wakulima hata wanafikisha shilingi 70 kwa lita, kwa sababu hiyo high quality ndio inaenda kufanya value addition, inatengeneza butter, inatengeneza cheese, inatengeneza yogurt, na hizo zinatoka kama bei iko juu. Na wakulima wakasema wako na shida, ng'ombe ikizaa inazaa ile ng'ombe dume, na wakulima wa maziwa wanaenda hasara. So kuna hii teknolojia sasa inaitwa sexed semen. Unapatiwa mbegu ya ng'ombe yako na almost 95% utapata heifer ile ya kike ndio iwazalishe maziwa. Kenya yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya nĩyanengana myanya ya ũtandĩthya kwĩ nthĩ sya nza. Nĩ ũneeni wa President William Ruto aineena ũmbanonĩ wa asomi ma mĩao London, na Ruto nĩwasya kana ĩtambya yĩĩ nĩũtetheesya vanene kũthanthasya myanya ya kĩũtandĩthya na ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ũneenany'a ũla matwaĩĩsye ma, kana ũneenany'a ũla matwaĩĩsye ma kĩũtandĩthya nĩ vamwe na maũndũ ma makambuni, mwaki mũtheu ũte ũthũ na mawĩthyũlũlũko. Katĩ wa maũndũ angĩ, Ruto easya kana nĩmaendee kwaĩlya ũkui wa lelinĩ, kwĩkĩĩthya ũkui nĩ waĩla ũndũ ũmwe na kwĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata kana nĩmatambũka kũkwata maũthũkũmi ma silikalĩ vate isiĩi. Positive balance of trade and a 10% growth year on year, with a 22% increase in FDI between 2022 and 2023, cementing our UK-Kenya Free Trade and Investment Agreement. So the agreement, the strategic partnership we signed this morning with the Prime Minister here, is a testament of the growing relationship between our two countries in areas of trade and investment, science and technology, climate and nature, and of course, the expanded space of stability and security and peace in our region. Success of Nairobi Railway City relies on strong transport infrastructure and connectivity, with commuter rail and bus rapid transport ushering in a new era of urban mobility. The Nairobi commuter rail expansion and upgrade are being implemented through strategic partnership with our G7 Plus partners. This has led to notable progress in implementing the Nairobi Commuter Rail Master Plan, which is already agreed on. Our bus rapid transport system is expanding rapidly, supported by development partners. These efforts reflect our commitment to building an integrated and efficient transport network, unlocking the full value and potential of Nairobi Railway City.